Hello, Zomi u le nau. Damkim ta khiam o. Zofai Channel panin ah khatvei kithuza kik thei manin lungdam peuhmah hang hi. Tuni Pu Thang tawh thu thak mahmah huan khat gen ning kong kiging cin a lawp kei hang hi. Pu Thang, tuni tak bang ngai diam o? Aw, thu thak ka cih ciang a dang hi kei a, bang hia, update news le latest news pen zong khat veve kikuphuai zel hi ka cih nopna hi. Ka cih nopna bang hiam cih leh tangthu tuanthu bekbek sut le zong khat veve ciang a maw, kicimtak thei a, update news lian, current news lian zong pen tu laitak a viral a kivei penpen bang hiam cih zong pen in touch mate. A om ding kisam zel ahih ciang a tua kong gen nopna hi e. Hi peuhmah, hi peuhmah. Tua ahih ciang a leitung thu a ci leng tu laitak ei interview te khawng sang ei mahmah nangawn in hi man leh i et nop penpen World Cup hi mawk in a maw. World Cup thu le tua ciangin a i Iran le American te i agreement vai khawng pen Kawlgam a ding, leitung bup a ding a a lunglut huai pen maw. Update news le Kawlgam a zong pen tu laitak a kumpi lamte i gamtatna update bang ciang om hiam cih zong bel theih loh phamawh thu mate. Tua dan khawng teng hong gen nuam pong hi, kikum pong leng a ci hi ngei maw. Ai, amah a Kawlgam ah a tengteng Kawlgam tawh kizomzom lai hi mawk ei ciang a. Ai ve. Kumpi, Kawlgam kumpi i a zia a tong maw tawh koici dan a nungta, bang hun ciang bang ci thei hiam? Bang hun ciang zehphi hiam? Zehphi thei ding hiam ai zong maw? Bang hun ciang in a ci bang a sem hiam cih khawng ai zong tua khat thei khol leng. Ei zong i tat dan ding khat bel a kithei ding suak in tua khat bel lunglut huai mai. A leitung paizia zong tua mah hi lel in maw. Ai ve. Tua le i Kawlgam thu le US kizopna thu tawm khat kikum pah le hang. US te i Senate a, Congress sungah ciana puai khat om in a, tua Mitch McConnell in a thu dong in a, နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး pa Mister Rubio in a dawn kikna pen online khawng zong tampi om khin in tua pen tua pan leng maw. Tua hi in a i Hluttaw mat pan pen Kawlgam thu pen bang hanga hih zahta diah na hi uam? Kawlgam thu pen bang hanga hih zahta kin lo na hi uam? Kawlgam budget pen a khak na piaksa uh budget te pen bang hanga zangkhia mengmeng lo na hi uam? Ci-a a dot tak cianga American နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး pa in a a dawn kikna pen lunglut huai bilbel e maw. Tua a lunglut huai a, a khatna pen Kawlgam thu pen a nung a mangngilh ta cih bang hi kei ung cih pen ciat khat maw. Ahi zongin a Kawlgam a dinga budget tampi tak ka ciahpih uh zong om mah hi ci ai ve maw. A hiang hih budget te pen koici bangin zekin koici bangin zang ding cih ciang all inclusive in touch ding pen thupi sa ung in, tua dingin ka ngaihsutsut lai uh hi ci mawk ai ve. A bata pian lian ka khialh level kei a ne chet hi zaw in cin maw, a Mangpau lian a gen pen hi lo a, ken a deihna a gen hi zaw in maw. Ka cih ciang a American kumpi in a Kawlgam democracy ngah nadingin kua kipawlna, kua organization, kua makaihna khat cia pum a pa a huh ding lian pen a mu lo hi ung a ci ai. Tua hi ciang a, a tua Kawlgam vai a, a movement sung a kihel teng khempeuh tawh pen in touch nading pen nidang sang a in touch zon ding a vaihawm hi ung ci ai ciangin ai na. A tua sungah a Kawl kipawlna tuamtuam, mualmi kipawlna tuamtuam a om mah bangin a Zomi sung pana hih movement sungah kihelte zong bang ciang connection ah kihel zo hiam cih zong pen a theihuai mahmah, a ngaihsuthuai khat hi ci phawk dih lai zang e maw? Tua banah Sente i hluan muhmuh pen khauh lua i ciangin mate, Sente na Kawl kumpite i hluan muhmuh pen khauh, Kawl kumpite tungah a hluan muhmuh pen khauh lua i ciangin deih bangin kitang thei lo hi ci mawk ai ve. Tua ahih leh a tua tungtawn panin ah Sente tawh Kawlte a kipawl mah bangin Sente in zong Kawl galkap kumpi le mualmi thautawi teng a lang le a langah zangkhawm hi cih pen i muhsiam ding kisam maw? I muhsiam ding kisam cih ciang pen Kawlten bel zadah mahmah samin cin a hiang, gentehnan Ta'angte, MN, Kokante maw? Wate bangin pen Kawl galkap a kikhel mang ding pen nambat khatna hi lo zaw in ah, amau i nemi a timat piu mu a ngah ding pen nambat khat a koih zaw vai ve. A hiang tua a koihna a om mah banga amau pen bilateral cia, bilateral agreement ciang pen galkap kumpi sunga te tawh thuklut taka thukimna kihona ciang nei ahi ve maw? Tua hi leh ei a nitumna lama om ei a Zomite sung pan zong pen galkap kumpite tawh a kipawl, a kipawl lo a kici phial zong, a kipawl lo ahi leh bel thukhat maw? A kipawl lo ahi leh denai cia American kumpi le galkap deih lote tawh a kipawlna sungah bang ciang innteeka sunglut zo hiam cih pen thupi maw? Ahi kei leh lah a kipawl dektak ahih leh bang level ciang tawh kikupna nei a bang step ciang tung khin hiam cih pen a manlang taka step kah tohtoh kei leh pen amah pen Kawlte pen i pute na Kawl mangthu le ak, Kawl mangthu akpin phiat a cih dana a lumlet zelzel uh hi mawk ahi cia maw? Tua advantage le disadvantage pen laksiam ding cih pen i hih movement sungah kihel i makaite i pilvang ding le gamtat siam ding kisam kha ding ahi tam maw cih pen kei tual ngaihsutna hi na hiang tua pen ei sanga pil zaw siam zawte ngaihsutna dena kong gen dana a beisa kong gen nang bang na hiam cih leh kei bang hi lo, kei bang mah hi lo a hianga, bang ei a mi mawkmawk khat hi na hi zongin ah ei i tual ngaihsutna a kiholim mawk hiang cih dana kong genna hi maw? Tua pen bang hiam cih leh tua thu banah update thu khat bang om leuleu hiam cih leh, Iran le American te agreement ngah dektak ta ci ahi ve maw? Tua ngah dektak ta a cihna pen Iran te hih zahta ngah theih nadinga American ten bom khawng bang khawng deihtaka va khian va nuai gawp ci mai aw maw? Tua a nuai gawpna sungah pen leitungah minthang mahmah B-52 bomber te a zang uh ahi ve. Tua B-52 bomber te pen Iran ah bom va khia ngekngek in tuate pen leitungah khit mi penpen ahi zongin kum 50 bang a zang ta uh ahi ve. Vietnam lai a zong tuate a hiang kum 50 bang pen tua dana a zang suaksuak hi sam lo in maintenance bawl den uh e maw? A kisam teng puah phapha in a zat uh pen tua B-52 vanleng khat in Iran ah bom va khia in a nakpi taka thi ziau ahi ve. A hiang tua pen bang om hiam cia June kha 15 ni a e. California, Edwards Air Force Base ah maw? Tua B-52 vanleng khat pen ama thu a, bang e, flight test a bawl pen aircraft in a kuang in puak kham bangin mi giat a tung, a sunga tuang khempeuh zong si ci ahi ve tua pen. Ani tua kha lom mai ve. Ai ve, a tua zong bel ka ci ta, a tua vanleng lian pen Iran a sim laitak zong a tua ci thei ding pen. A Iran a sim laitak a tua ci lo in, flight test a bawl, maintenance a bawl ding hun ciang a pen tua ci ci ciat ai ciang ci ciang a, na khat pen zong i muan pen khat zong pen a hun khat ciang zong pen siklum ai zong, mihing ai zong, a si thei, a mang thei, a sa thei veve hi cih khat pen bel ong phawksak mahmah e maw. Tua le i Trump, Pu Trump pi zong kum 80 cing in a, tua June kha 14 ni a White House mai a ama birthday bawl ke maw. Tua a birthday a bawl pen a lamdang taka bang hi hiam cih leh i UFC boxing puaipi khat bawl e, MM bang e a. Tua bang e a, leweight piang puaipi bawl in a, nasia taka bawl e maw. Tua le a tua taka pen bang a hiam cih leh a champion a ngah den khat pa pen a kimuang mahmah pen songpuai masi maw. A lel ngei lo khat pa pen in tua Trump birthday le kum 250 cin tua White House mai a open stage a kibawlna pa lel pia lel veve ai ve maw. Tua i cia champion khat zong pen a hun tung le pen champion i cih pen khantawn champion cih bang om thei lo i cih pen ong phawksak pek mai maw. Tua le Joshua Van zong invited sunga kihel ai cianga mite nin paktat, pakta mahmah in a, Asia teng khempeuh in a, gong yu, Kawlgam mi khempeuh in zong angtang mahmah ai cianga pen lawmte pau le i sisan pen kibang kei in amau pen a tuate hi i cih zenzen hang pen pahtak huaite pen pahtak theihna zong bel hoih veve sa mai ing kei bang maw. Tua ai cianga ei mi khat, Kawlgam mi khat hi banga White House sunga i khannapi sunga a kihel theih pen zong pen nakpi takin lungdam huai hi cih maw. Tua le i ong pai ding 4th July cianga zong pen kum 250 cing ding hin America gam pen ngaihsun le hang kum 250 sunga hizah ta khangto a, 250 cin hizah ta a bawl theih mawk uh pen mah tawh i ngaihsut cianga amau pen a omsa Native America te pen cucawi in a gam thak sat in a amau sung mahmah zong American history a en leng pen tualgal nasia taka piang mi tampi tak si mah tawh. Tua ciang in a mivom mikang kideidanna tampi tak a omna tungtawn pan pen tulaitaka leitung bupa a thahat pen le a khangto pen gam khata om thei ci mawk leng ei Zomite pen khangthakah pen mipil misiam tampi tak om a maw. Pasian hong piaksa gam le lei khat om ahih ciang zong pen ki-itna kilemna le khantoh nading i makaiten hong hih toto nak le pen ei a tangmiten pen thungetna le nungzuihna tawh panpih leng pen gam nuam khat zong suak thei veve ding hi cih khat pen ka lungsimah om e maw. Tua lah hong gen nuam kawm. Tua tak cianga i bang om hiam cih leh leitungah a om ngei lo Elon Musk in pen trillion na, a masa pen pen trillion na suak mawk ahi ve. Tua ciang hi Elon Musk zong pen a sup hun zong tampi om, a gentheihna zong tampi om. Trump mahmah in a kilem nawn lo ciang nang South Africa ciah kik le din cia sawl lai maw. A hiang tun pen leitung bupah a om ngei lo trillion na masa pen na hi mah tawh. Ama i SpaceX ahihna lah share khawng deih taka khangto kei in cih ciang pen bang om hiam cih leh i Kawlgam khawng Sen gam khawng le ama a teng khempeuh P2P in kiteng ding a mah tawh. Ahi ding a hiang ama i democracy, freedom of market, free market system tungtawn pana hi banga nuamtaka sep theih mawk cih gam hoih khat tungtawn pan zong pen amah zong pemta khat ahi hang thupi sa mahmah e maw. Tua le a thupi bana bang om hiam cih leh ciamnuih la cih taka ei i cimnuai le geltui a i pu i pa leitang teng i kituhtuh zong bel thukhat in, America te zong amau a pupa leitang teng nusia gam hoih zuan a, America gam a gam sat uh a maw. Tua i ciang a, ei pen Kawlgam ah zong tua zahta i ngah lo hang, Elon Musk in pen, Musk a pen leitang khawng hawm le ei Zomite zong tua leitang khawng, la Zomite zong leitang sat masa le a kihel masa i om theih ding zong pen se a khawng zong lut huai veve sa ka cin. Tua zong bel vai a gam thak a kisat hun ciang, pem thak a kisat hun ciang, Zomi i hihna zong pen tawh leitang, Zomite zong leitang khat a ngah mate. I gam i lei i cihcihte sungah zong pen a kihel huai khangthak mipil misiam mihaute zong a ngaihsut huai khat hi cih pen ka phawkna khat hong gen pong hi nge maw. I ka neu lai-a bawlung kisuih vai tawm khat hong gen leng. Bang hiam cih leh tu laitak pen tua i gengente sang den ciang zong i lawmten World Cup mah, ei zong World Cup mah a lunglut tek i ciang a pen World Cup sunga bawlung thu tawh i kigentehna Pele te, Beckham te hun hi nawn lo hi. Maradona te hun hi. Tua i ciang bang naingan ni cih zong pen dena i gensa a hun khat om a, a kum khat om a, khangthakte hun hi a maw. Hih naingan ni process hi cih khawng zong taiban hi a, a mi luite khawng bekin sep den ding cih zong pen lamen ding hi nawn lo. Tun July kha 19 ni ciangin a, bang hi a, Daw Aung San Suu Kyi kum 81 cing ding ahi ve maw. Tua kum 81 a cing ding zong pen amah zong a teek hi ta in a, bangtan zong sem zo ding hi tuan nawn lo ahih ciang pen khantawna naingan yi makai cih bang om thei lo maw. Tua ciang a, Malaysia Mahathir bang zong khantawna naingan yi makai cih bang om thei lo veve. Ahih ciang khangthak ten pen khangthak makaite hun hi cia zong i phawk ding a, khanglui zaw deuh tengin zong ei hun ahi nawn kei leh ei pen a paupau hi lel in a nungzui a om thei ding. Kei bang bangmah hi keng, bangmah zong hi nawn keng, la hi ngei keng ka cih dan a, i kum le a kawlhatte zong, khangthakte zong kuamah a na lo a, makaihna munte ah zong pen hangsan taka la gen ngam hun ding zong kisam veve hi cih khawng zong pen ngaihsun kha e maw. Tua hi na, tua le i bang om hiam cih leh ka neu lai-a Pu Cin Khen Mang, tua ong nusia khin Pu Howard Cin Khen Mang in a bawlung suih ding a khuakim teng sam e. Tua bawlung suih ding a khuakim teng sam in a, aman pen singpe khat bawl sil dan a, singpe khat dan a sil dan a bawl in a vom za zut in tua khit ciang a tua coffee bung sunga e maw, bung sunga a sin khat om lai hi ven maw, tua hang ngek dan e. Tua hang ngekte pen aksi lim bawl in tua teng pen a sil a suang e. Tua hi ciang a, Pu Cin Khen Mang sil kici tua pen khuakim teng bawlung kituh e. Tua khuakim teng bawlung kituhna a pen a Zoten bawng tawh ai zen hi ve aw. Ka cih ciang tua lai-a i kideihsakna, i kipattahna maw. Tua hi ciang a la bang kiphuah in a, nidang a ka neu lai-a Tuilang a papi khat in ka inn uah hong hawh lai-a, Pu Khen Mang silpi ka aina uh cia a la bang hong sut lai khe maw, khe maw. Tua hi ciang a tua bang khawng pan a kipat ciang tua ko i makai masa pawl a i lawm, Dr. Thang Lian Kap te pawl hun lai-a ko pen a nungzui pawl hi na. Siam Sin Sil a cih khat om e maw. Tua Siam Sin Sil pen Pu Vial Kap i hong piakkhiat ahi ve. Tua Pu Vial Za Kap i hong piakkhiat Siam Sin Sil pen Zangkong a om Zomi khempeuh galkap ye tat hi ta leh, mawtaw yin tat hi ta leh, satuai yin tat hi ta leh, mattan zong a te ci bang a, a team kikhen in a, tua a kituh ngekngek pen hunpi khat Pu Vial Kap i te innkuan i mate donation tawh a kibawl zong pen Siam Sin Sil ci zong pen mangngilh ngei lo e maw. Tua khat zong phawk in a hiang kei bang bel a sil le a bawlung suih hi lo zaw in a, tua lai-a galkap mun tuamtuam ah galkap khempeuh ko siamsin makai khempeuh kithei kha e. Kithei kha ka hih ciang uh a ki-it in ah, tua mawtaw inn tat khawng, war office khawng, thana cu a tuamtuam ah ka ut bang uh a lut ka hih ciang uh a, galkapte i nautangte i sungthu, galkap sungthu khempeuh pen tampi tak theikhia ka hi ve. Kei a dia ka menna tua i vilvel in maw. Tua vai bel, tua vai bel hun i ngah ciang kikum kik leng, tua galkapte sung pan a a kigen thu khat pen, Kawlgam ah minam 135 om hi a cihna thu pen kua atkhiat hi a, koi pan a piang hiam cih pen ken tuang gen ding ka hi ve. A yang tuate bel tangthu hi na, tangthu sangin a update thu gen kik ni ci leng pen, World Cup pen, tutung a World Cup pen, American tawh, Canada tawh, Mexico tawh, gam thum ah kibawl khawm maw, kisuih khawm in a. Tutung pen inntek sem in world record i ah pen 48, team 48 mate kihel e maw. In tua bel record pi khat hi in, tua le Mexico gam a gam suihten pen, Mexico gam pan pen, Mexico a kisuihte pen, a bawlung pawi pen Mexico ten en zo lo, en kha lo ci mawk e. Bang hang hiam cih leh a ticket man pen dollar 1000 ci mawk e. Tua le ken dollar 1000 tam man lua hi lo maw ka cih leh a tawm man hi ci zaw lai. Dollar 1000 man pen a gamlapi a ki-en kha hi ci mawk e ve. Lai mawk a maw. A lai mawk a cin a, tua le bang bai zong tu hun ciang pen Kawlgam bup hi ta leh leitung kiu khempeuh pan a live show pen ki-en thei ci zong pen hun kikhelna khat maw. Ina, ahi zongin dena i gen dana, Pele te hun, Beckham te hun hi nawn lo hi, Maradona te hun hi ka cihcih pen, ka cih kawmkawm a hun pen hong beibei in, tutung pen Maradona i a tawpna kimawlna hong hi kha ding hi cih pen ka hihte ka lungbang nuam lo zawzen e maw. Maradona i ken cia. Maradona lo si khin hi lo ia. Sorry, Maradona hi lo. Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo. Oh, okay. Maradona, Pele te hun hi nawn lo hi, Ronaldo hun maw. Thank you, thank you, nong puahsak. Ronaldo pen tutung a kimawlte lakah kum 41 a pha a khangham pen hi ci ahi ve. Oh. A hiang siam pia siam lai zen hi ve aw. A hiang mihing i mawk kik ciang bangzah ta siam hang pen, Ronaldo hun pen a bei ding ahih mah banga, nainganyi hun a zong pen, a hun a cih khat pen hong bei toto hi ci zong pen i phawk ding kisam maw. Tua le tutung bel kuan ngah dinga um na hiam cih bel, nang koi ci muh na hiam bel. Predict a pawl panin bel Japan tawh, i Japan tawh tua ciang bang ia, bang ia i Norway tawh, hawkhat bang ia, hawkhat, Maradona, bang ia, bang ia. Argentina. Bang e? Argentina maw? Argentina pen nang na favor, bang ci dia, i, hawkhat in bel favor pakin tua i, bang ci dia i, Ronaldo kihelna pen bai pakai. Spain maw hi lo. I kei bo a laka mangngilh pak zen a. Portugal. Portuguese, Portuguese, Portuguese. Portuguese khong peuh amau thum predict ven nang zong thum khong predict le cin a kik ciang kikum leng ko. Lungbel uk la lawmlawm khol lo. I mai om le la en cih dan hi na. Ka tapa pan uk maw khol lo bilbel na, ka tapa pan bel Spain in zo ding hi. Ong ci kei pian nong ve na. Tua le a tua i Kawlgam thu. Ai ve. I Kawlgam thu zom leuleu leng. Tua Tamada Min Aung Hlaing zong pen, May kha 30 ni panin a June kha ni 3 ni sung India pai ai ve maw. Tua ciangin a i June kha 16 ni pan a Sen gam a va pai in a MOU 18 bang thuk ai ve maw. Tua ciang a, i gam i nisuahna lam le nitumna lama om gam lian pen nih a pen va zin mawk ahi ve maw. Tua hi cianga lawmten nana welcome mahmah lel ciu en ana ting ciai ko ko hang. Ka cih cianga tua Pu Thual Zen vai lai a thu ka gen dana pen gam khat teitei in gam la dingin nipi khat sung pen liberated area cin kem zo le hang thakhat thun gam khat in a timat hong piu ziau le pen a piang ding i cih pen tua pen communist le democracy kidemdem lai hi maw. Tun pen a communist le a democracy ahi zong tua thong sung thu i gen dana American, Russia le Sen tengin leitung bup uk khawm lel nin America na kum sialin kum li ta in ko ka kitel dan ko kitel nuin no khantawna na uk ua le zong ko bangbang ci kei nuk ci veve mawk. Na hinga ni ci zong pen amau teng kithu kim kei mawk veve ta le lai cianga maw. Tua hi cianga pen hi a Sen le Sen in bel pawltina a hu hina India ten bel democracy gam la hi ungin ahi zongin ko pen ko i geopolitics zong nong et uh kul hin. Nidanga bel amau pen Look East policy cin maw. Ahi hang tun bel Look East ci nawn lo in amau bang cia East Act policy cin maw. Act East maw. Tua dana a gen uh tawh pen ko i geopolitics tungtawn panina cih khawng tawh ahi ciang le ahi ciang pen ahi zong pen i sep dan dingte pen pilvang taka koici kalsuan ding cihte khawng zong le tampi tak ngaihsut huai thu hong gen e maw. Tua le IPS a cih June kha 16 nia IPS Myanmar a director pa hi Min Zen pen kumin Sen gamah man mawk uh ei ve. Tua pen Min Zen i cih pen US citizen a ngahsa US gam mi ei ve maw. Sen gamah pai in ama bawl pen research a bawl nene maw, research paper at. Tua de research paper i cihte pen amau grant a ngah kei le at zo lo ci mai nin maw. Tua grant tawh at ai ciang tua IPS Myanmar i report te pen naingan yi i lehla ding le IPS Myanmar report pen sim hamtang a kul dan khat a, a thupi khat hin. Tua bang ai ciah US citizen ngah khat zong Sen ten man giap veve lel cih khong thu zong om ta cih khong maw. Le i February kha, June kha 12 nia kumpin pen nidanga pen bangmah hi lo a, na thong si, tua ရွေးကောက်ပွဲ a lut lo, matpong ten a ten lo teng pen hi ci koih phot ina a ten lo teng pen a lu leu piat pen hi a ci hang hi ci koih ina tun June kha 12 ni a kipan pen gentehna NLD dana party lian pawlkhatte a zum khong pen khaktan thei e maw. Ci dan khong pen movement a tuamtuam om ahi ciang tuate zong pen pilvanga i muh theih ding kisam maw. Tua le na thong si ဖွဲ့စည်းပုံ 2008 constitution tungtawn pana 104 thukimna om a maw. Tua 104 thukhun sung, 104 i cih cianga i လမ်းညွှန်ချက် e maw. A law hi lo, လမ်းညွှန်ချက် sunga bang om hiam cih leh ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့်ရ ဒေသ a utte ina မြို့နယ် thum pha dingin tua မြို့နယ် thum i လူဦးရေ 50 ရာခိုင်နှုန်း in a timat piu leh ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့် kiten thei hi ci ai ve maw. Tua hi cianga tua tawh kisai-a pen tun pen Shan ni tena, Shan ni ten proposal ten ai ve. Tua Shan ni ten koi dana proposal ten hiam cih leh မြန်မာနိုင်ငံ ငြိမ်းချမ်းရေး အကျိုးဆောင် အဖွဲ့ cia kumpite i tua nidanga NCA peace process te i Zoom pi a Shan ni tena ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့်ရ ဒေသ ka deih uh hi cia lai ten e maw. Tua lai a ten pen Kuki te le Naga ten ကန့်ကွက်. Tua a ကန့်ကွက် te pen a ကန့်ကွက် mah ding ai ve maw. Ahi a ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့် deih ung cia officially a ten e. Nidanga i interview te sungah kua in, kua kipawlna in kua kipawlna in Zomite a timat hong pia un ci-in officially in cik ni cik kha in lai phah i hiam cia i kikup na phawk lai tam maw? Nong gen leh tua dan khat om mai. Tua hi ciangin ah tua lai-ah a om lai leh zong follow up a zop theih hi in ah, tua hi kei leh zong upadi bawng sung panin ah mate, lai phah official ah a ten ding kisam e maw? Tua hi ciangah zusa honpi khat in ah zawhngeu hong pai ding deih lo a, zawhngeu long oksak ding, sai man ding, sahang man ding cia awng kei napin ngaltang khat zong man zo lo cih dan hi lo nading ah maw? A min mahmah tawh ahi zong, by personal ahi zong, by organization ahi zong, by party body tung pan ahi zong mate, officially a thu omna tung pan a lai phah nading pen tua danin min na sem hi cih zong pen thei a, en bel i makai ten, makai tuamtuam ten bang sem cih ei pen, ei gel bel public media tungah thu zak teng a kikum hi lel in ah, a kuamah pen direct dia hopih zah nading a ei thu nei hi lo in ah, a thu dan ah maw? Ei a kikum kum in. Tua hi ciangah World Cup tawh kisai ah gen kik leng tun i api dan ah, a World Cup pen deih takah awng a api a awng ngeingai khawng am a sui pen a sui ahi ve maw? Tua hi leh kei ahi zong nang ahi zong a bawlung sui i hiam, a en i hiam, a thapia i hiam cih ciang ei pen a bawlung sui taktak hi lo hi ciang, ei actor hi lo hi ciang a, actor te hi lo hi ciang, ei action lakna hi lo, ei pen puaici pareitat hi in ah, puaici pareitat cia letpaih a puaici pareitat hi lo in ah, a thapia a awng kei bang e, a thapia pawl hi sa mang cih lo dia. Tua teng gen nuam ing e. Ei, zak nop ei, tua bel a sung to hi lian in ah, bawlung tawh, Kawlgam thu tawh a na khempeuh hong hi cin zak nop sang ei. A kimu lianlian din koih lian cin ah. Cin hi leh Topan thupha hong pia hen aw. Hi leh. Ei.